Anda batuk? Tenang, ada solusinya. Bukan beli obat mahal di apotek loh ya, tapi dengan jahe. Jahe dicuci bersih, lalu digeprek. Tapi jangan terlalu hancur ya guys. Setelah itu, jahe dimasukkan ke dalam gelas. Ditambahin garam sedikit saja. Ups, sedikit saja. Kemudian diseduh dengan air yang baru saja mendidih. Dan diminum pagi dan sore. Dijamin besok batuk hilang. Selamat mencoba.